cuando la vida humana desaparezca del planeta y yo resida en una piedra y tú en los nervios de una hoja, recordarás que te lo dije cuando jugábamos al cuerpo. Déjame amarte, que más tarde tiempo tendremos para el resto. Contra la poesía. El poema va delante de mí cuando asisto a una cita de amor. El poema va delante de mí cuando me hago a la mar. El poema va delante de mí cuando me introduzco en la muchedumbre. El poema se esconde cuando me obligan a marchar a la guerra. El poema es otro ser vivo que vive dentro de uno, alimentándose como la rémora del costado del tiburón. El poema es una parásita que termina por apoderarse de quien la sustenta. El poema es la lacra que acaba con los cuerpos en los gimnasios. Si vas por una calle desierta y sientes que se te acerca un poema, lo mejor es que huyas, porque es más peligroso que un atracador callejero. Del atracador por lo menos puedes contar con su poca fuerza. Al poema no podrás enfrentarte porque te dejará paralizado con solo mirarte. Si caes en las redes del poema, lo mejor es que te des por vencido. Por más que trates de sustraerte a su encanto, lo único que lograrás será hundirte más hondo. El poema no perdona a los que tratan de escapar a su prisión sin barreras. El poema tiene pena de muerte para quienes quieren vender su alma a otro diablo. Defiéndete del poema antes de entrar en su órbita. No permitas que con poemas traten de doblegar tu carácter. Pelea contra el poema cada que te sientas con fuerzas. No hay poema pequeño que no sea tu enemigo. Defiéndete del poema. Por un poema cayó Adán y todavía no se levanta del árbol. Por un poema cayó Troya y ese poema sigue vivo bajo 7 capas de historia. Por un poema emprendió Hitler la invasión de Polonia. Por un poema se desfloran 11.000 vírgenes por noche. No caigas en la tela de araña del poema. El poema no vale el papel en que se escribe. El poema te pone una venda alrededor de los ojos. El poema espera que te enamores del poema para pegarte una cuchillada. Lávate con jabón las manos después de cada poema. Mantén el poema lejos del alcance de los niños. Cuando leas un poema, no leas un poema
si sabes que el hospital está cerrado, cuando ingreses al hospital, di que ingeriste cuál poema. Quema el poema, tira sus cenizas al viento, rompe el poema en pedacitos que no atasquen el inodoro. Desconfía del poema, no hagas tratos con el poema. El poema te tortura más que el encapuchado sargento. El poema te traiciona más que la mujer del barbero. El poema te explota más que el pagador de tu empresa. El poema te enferma más que los vacilos de los doctores. Cuando apagues la luz, teme al poema. El poema no te deja dormir, te roba tus mejores sueños. El poema te jala las patas y te descorre las cobijas. El poema se disfraza de santo para que de rodillas le adoren. El poema produce cáncer. El poema rasca como la sarna. ¿Quién, si su hijo le pide un pan, le da un poema? Si tienes hambre y no tienes dinero, trata de pagar tu pan con un poema. Si tienes frío y no tienes una manta, trata de arroparte con un poema. Si tienes deseo y no tienes carne a la mano, trata de penetrar un poema. Contra el poema no queda más antídoto que la verdad. Porque de lo verídico no conoce el poema ni siquiera la cáscara. El poema dice lo que no es para deleite de los que no son. El poema es la máscara barata que tapa la cara del mundo. El poema es una de las plagas que nunca fueron contadas. El poema es un pecado contra los mandamientos apócrifos. El poema limita tu libertad. El poema atenta contra la ley. El poema desvía el brazo de la justicia. Niega el poema, escupe el poema, apuñala el poema. Que el poema te niega, te escupe, te apuñala. Haz del poema té para los muertos. Haz del poema densas telarañas, porque muertos estarán entre tus poemas y ellos ni cuenta se darán. El poema te lleva a la celada donde revólver o mujer te esperan. El poema te viste de fatiga. El poema destruye lo que toca. El poema te aparta de los tuyos. El poema te aprieta en el zapato. El poema te acusa en el juzgado. El poema te cubre de ceniza. El poema, záfate del poema cuanto puedas. El poema te mancha la camisa. El poema te rompe la quijada. El poema te quita lo que tienes. Cuídate del poema que te quema. El poema envenena tu comida. El poema te amarga la velada. Miren, el poema te moja la cobija. El poema te corta en la afeitada. El poema te llena de basura. El poema te cubre de vergüenza. El poema te quita la escalera. El poema te enmierda lo que tocas. El poema te pone zancadilla. El poema te traba la bragueta. El poema te esconde los cigarros. Dale palo al poema con un palo. Las clínicas psiquiátricas están llenas de poemas sin razón.
los antros de prostitución, de poemas, de labios, de fuego, los campos de batallas, de poemas volando puentes, los blancos cementerios de poemas que fueron hombres. Nadie ejecuta una mala acción si no se la aconseja un poema. El peor asesino en potencia es quien sale de una lectura de poemas. Pero para muchos en el mundo el poema es lo único que nos queda. Al fin de cuentas, el poema es lo único que sabemos hacer los poetas. Gracias. Bravo.